Si bu pergunta-m, enkuantu muradora di Praia muitus, muitus anus, kuzê ki N ta atxa di skolha di Abrão pa mpd, ami N ta flaba ma é pior pusível. A pior pusível pamó e ten, el ten txeu kau undi ki algen di Praia ka ta odja nel. Bu sai? É a leviandadi di si postura enkuantu pesoa, a falsidadi di si surizu na kuza di kanpanha. Bu. Nha povu amadu, korpu riju, sima N fla nhos, dipôs di nha rigrésu di Mérka, nu ta tinha novidadi a nível di imajen. I novidadi é kel. Imajen é kel-li, korpu riju verson kanpanha. Nu bai. Si Abrão Vicente, ki é un personalidadi ki N ta atxa ma en termus étikus, en termus pulítikus, el é pior kandidatu pusível. El e ka ten nenhun interesi na nada, na nenhun pelouru ki el ta aprosima, seja mar, seja kultura, seja seja munisípiu. So pa da-u ideia, un di kes maior vitória di setor públiku di kultura é CNAD na São Vicente, Sentru Nasional de Artis i Designs. Es sta maravilhozu. I grandi parti di se trabadju ta debe un a ken ki éra se xefi, ki éra Irlando Ferreira. Sentru kaba di abri, e kore ku Ferreira. E kore ku Irlando Ferreira pamó kuzê? Pamó e ka ta tulera ninhun sonbra na si própriu protagonismu. Sa persebe? N bai pa lansamentu di spuzison di Luísa Figueira ki foi absolutamenti maravilhozu. Nu ka sta kustumadu ku kel nível kultural li na Kau Verdi i O curador ka foi sequer aproximado pa pa televizon, es bai reto Avião Vicente. Sa percebe? Portanto, ami N ka ta odja-l sima dja ten kuazi 8 anu na governo. Sa? Até agora nunka e tive un un úniku. Kandu e entra logu, kal ki foi se primeru spedienti? Tenta kaba ku Atlantic Music Expo. Pamodi? Pamodi Atlantic Music Expo era u bebé du seu predesesor, Mário Lúcio Sousa. Sa percebe? Purtantu, si interesi permanenti é si própriu protagonismu. Purtantu, si es pergunta-m, N ta vota na kalker algen. N percebe? Ma ka bu vota na Abrão Vicente ta spera algun kuza pa município di Praia, principalmente un município ki kai di paraquedas. El é ka di Praia, el mora li uns aninhu antes de como político, sim, e nada mais como político, dipôs de el ben di Europa e antes de el bai pa São Vicente. Portanto, bu ten un candidato ki ka ta oferece de todo pa si histórico e pa si atitude nada pa Praia.